Jak nga amon di agkararang idi adon iti kwarta yak man minamlama amal sulisugak ile itera naragsak tuwid na intun makikita sileng itera yakla api nanunod ani Jesus na imbag kapatalatan pataragsakan lupa karagsakan ti ado nga sinabak ng Diyos malipatan nunam na maem ngayon ti pakaragsakan ikantay na awanan human at daken ka dagitoy nga kinabak ng awan met pagdaksanan luta kararwang isuti kang runaan na inka isaganan anyan nga imbagnan itabiag mo na isaganan ikantay kagasatan laglagi pen saan nga agnanayon diag tay disilugo ali hesi ket agsugito magapudian ngato ket alaen nangton dagijay na pugno at sumabet iti apo ket panawan tayton kinadaket iti lubong iti tayton iyay ngato daken ka dagitoy nga kinabak ng awan met pagdaksanan luta kararwang isuti kang runaan na inka insaganan anyan nga imbagnan itabiag mo na isaganan ikantay kagasatan lagi-lagi ten saan na agnanayon diag tay disilugo ani hesid ket agsugito agapudian ngato na pugno at sumabet iti apo ket panawan tayton kinadaket iti lubong iti tayton iyay ngato ket panawan tayton kinadaket iti lubong iti tayton iyay ngato